Once there was a love. Once there was a love. Programa apakay tampukan tinagduduma apakasaritaan ni Ayat. Ayat, ang nagbalina na paset tinapalabas. Asaanen nga agsubli iti kaanuman. Ngam iti barukong anagumukan ni Pammateg. Agnanayon, tibara ni Ayat. Sumantak tinapalabas. Ket masapuyot ti puso amang lagip. Nga iti naminsan. At damaysa nga Ayat. Once there was a love. But that was long ago. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti pakasaritaan ni Ayat a napauluan. Pammarang. Tampok dito'y programa tayo. Once there was a love deeper than. Anya nga arapaap ni Lloyd day ta, Mitzi. Ti arapaap na nga ayatemet. Ha? Ay na, Daniel. No amom la kuma. Damo pa'y laasarak mo iti trabaho. Nakayawanan kan kajagayem ko. Inayat na kan. Anya di kayat mo asawan? Anya pa'y kuma. Idi pa'y laang. Ay ayatan na kan ni Lloyd agayem ko. Ha? Ne, amang ano nagbidot ka, Mitzi. Imposible nga agayat kanyak ni Lloyd. Ay, saan na ka mabalin nga agbidot, Daniel? Siya, ti makaamo itipod no arik na kan ni Lloyd. Ay, ayatan na ka. Unay. Anya? Malagip ko nga rutin na ibagana kanyak. Nakasagana ang mga ramid iti amin, basta maya si daglaan kan ka. Tapno, agsiningat kayo, kat maiparik na natin nalausap pa nagayat na kan ka. Sige, Mitzi Dapay na patag nga aramidak. Panawan kan dito Ne, apay nga'y apanawan akong Daniel. Iti Di na ka kasjay di kaya asaon, pakasarita. Hoy, Kasla husto ti masansan amadlaw ko kan ni Lloyd. Asaan apod no agi? Masapul ang maamuak ti agpaiso. Iti kanito ang mapanaknakak ang nagpamarang laeng ni Lloyd. Talaga adyak mapakawan. Jakla ni namnam at umay mo diti balay, Lloyd. Napatag ngamin ti kagarak kada kayo, sir. May papan ka diti relasyon nyo kan ni Daniel nga anak ko? Wan, sir. Maipapan ka ni Daniel. Anya ti kayat mapagsaritaan ta, may papan ka ni Daniel. Sir, sapay la ko matamaawatan kan mapakawandak. No ibagak kada kayong agpampamarangak laan. Anya ti kayat mo asawan? Sir, di ko mapanunutan na luklukwak ta anak yo. Tapod nung ay ayatak ni Daniel. Damo pa'y lapan nakakita kan kuwana. Idisimbra kita yan ti trabaho mi. Nakayawan akon kan kuwana. Napudno ti panagayat ko ita anak yo. Nasaya at matno kasta. Kung naklakit din no al-alilawam ti anak ko. Saan ko marami data, sir?
Gaputakas itinakunakon. Ay ayatak ni Daniel. Anya nga rodya ko nam itay, nga agpampamarang kalaang. Agpampamarangak lang kada kayo. Nga agayan ayat kami ka ni Daniel, sir. Anya, Day tangamin tigid daw kanyak ta anak yo. Takinapod nuna. Awan pa'y relasyon mi ka ni Daniel. agoray ka. Matikawak. Kunam nga ay ayatom ta anak ko, ngam awan pa'y relasyon yo. Day tatagpay so, sir. Matikawak ka talaga. Ilawlawag ko ti amin, sir. No apay anay bagak nga agpampamarangak. Kat sapay la kuma tamaawatan dak. Kat patsindak kuma, iti imbagak nga ay ayatek unay ta anak yo. Lola, nakaragragsak ni mami iti pa nag-video call tayo. Gaputaan mo na anaragsak kamot ita iti sidong mi ka ni Tito Aloyd. Wen Lola, saan dak ngamin abaybayan? Kun talagang ay patpatagdak. Nangruna ni Tito Lloyd. Oray makumi-kumi ti trabaho na, at dalat ta panahon na kanyak. Miko, apo. Saan akas kin ni Daddy? Awan lang nga din panahon na kanyak. Kanayon pa pagsangitan na ni Mami. Ay, una yan, apo. Nakanak-nakam ka. Amom Lola, saan ko kumamot akayat nga agsinada Mami kan Daddy? Ha? Amom dayta? Oray saan nga ibagbaga ni Mami? Oray no ilimlimod na kanyak? Maawatak ti mapaspasamak, Lola. Ngamin, di ibagbaga ni Mami agayim ni Daddy? Saan mo't agayim lang ni Daddy dayjay? Ha? Amok, Lola. Nalablabos pa yung gayim ni Daddy dayjay. Kat dayjay ti kanay na pagladingitan kan pagsangitan ni Mami. Iso nga amok na niya ti mapaspasamak, Lola. Anyat mapaspasamak din yan. Apaya kayat mong agsarita ta. Ken, apaya kasta tilangam. Makapungpungtot ka. Kaya't ko nga agpudno ka, Lloyd. Ibagam kanyak ti agpayso. Daniel. Anya ka di ti mapaspasamak. Saan ka amaawatan? Ibagam kanya... Agpampamarang kakadilaang. Ha? Di mat sikatin ang kid daw, ngagpamarangat. Saan ati may papanitid ay taabanag ti kayat ko asawan? Ha? Ibagam kanyak ti agpayso. Agpampamarang kakadilaang kanyak. Asaan ka apudno a lalaki? Daniel. Ibagam ti agpayso. Pudpudno ka di a lalaki ka. When, Daniel? Nagtalakakan ka. Ngam inalilaw nak, Lloyd. Inalilaw nak. Pakawanan nak, Daniel. Naramit ko lang, dayjay. Kaputa ay ayatan ka. Iti panagkunam. Mamaatiakan ka. Kalpasan ti panagpamarang mo. Diyak to
pulos mamatikan ka, manangal lilaw. Pinanak na kamla ang nagpapada kayo ang lalaki. Managpamarang kayo amin. Kagurgura ka, Lloyd. Kagurgura ka! Once there was a love deeper than. Saan nag-reply iti text ni Daniel? Sakit. Jack maawagan ti cellphone na. Jack napakadaan ti napasamak. No kaano anasingid kami na dua. Iso mo ti pan nakapasamak ti kastoy pagtang itinagbaetan mi ni Daniel. Lloyd, anak. Nanang. Naunag ti pampanunutam. May papan ka di mananda ita ka ni Daniel. Jack ilibak, nanang. Talaga ni Daniel ti pampanunutam. Ay na, di mo ka di pa ilan na urnos ti amin, anak ko. Kunak man no ipodnomon kan kwa na ti amin. Iso ti imbagam kanyak, idi naudi ang nagsarita ta, saan ka di? Talagang aramidag kumadaytan, nanang. Ngam kalat akinid daw nang agpamarangak iti amana. Ha? Day tatagpaiso, nanang. Dumngag kayo, tay salaysay ko ta amin. Aging ka iti napasamak itay. Ha? Ada na pasamak, Lloyd? Adda, nanang. Pagteng anang dagdag iti pagparparikotak. Dumngag kayo, tay salaysay ko kada kayo ti amin. Daniel, iha. May kaduan ngal daw saan ka asimrek iti trabaho. Apay ka di? Pampanunutak ti agresignan iti trabaho, papa. Anya? Ne, iti anya agapungay, iha. Di mat ko na manapintas ti trabaho medjay. Kan mayat ti panangimaton ti kumpanya nga ayan mo kadag iti tao da. Apay nga itakat kayat mo ti agresign. Basta kayat kung ti agikat ijay, papa. Agsapulaklangan iti sabali at trabaho. Uwan no saan, mangbangon naklangan iti bukod ko ang negosyo. Ne, anya ka di ti parikot, anak ko. Awan, papa. Awan ti parikot. Apay nga rod akas ta ti panggap mo. Amo ka din ni Lloyd akayan ayat mo? Saan na narumbang amaamuan na, papa? Ne. Apay nga'y asana... Basta, papa. Awan ti bibiyang na iti dayto eh. Apay nga awan. Karbangan na amaamuan ti amin ta kaayan ayat mo... Saan ko akaayan ayat na di alalaki, papa? Saan ko akaayan ayat na di? Kinidaw ko lang agpamarang kada kayo. Tapno sanda ko nadagdagan ang makiayan ayat. Apay nga rodakas ta ti jar mo ita, Daniel. Apay nga agsangit ka. Gaputa masurunak launay, papa. Amuyo akagurgurag tinalaki ang managpamarang. Wan, amok day ta, Daniel. Ang maapay nga rot akinid daw mo kan kwa nang agpamarang kanya. Tapno di na kung dagdagan, papa. Tapno di mon ko naan akin-kinitan naklatatigura kan sakit tinakam. Amom, mati kawak iti ibagbagam, Daniel. Mabalin ka di nga ilawlawag mo kanyak ti amin. Tapno maawatak. Papa. Isalaysay mo kanyak ti amin, iha. Tapno maawatak. Manipod iti ibagbaga mapanagpamarangkan ka ni Lloyd.
Aging gay ti kino na makinid daw mo kan kuha na nga agpamarang kanyak. Ilawlawag mo kanyak ti amin, Daniel. Lloyd, amom ka din? Ti anya, Mitzi? Nag-resign mo to ni Daniel. Anya? Kasano nga amom dayta? Imay ka din diti opisina ni Daniel? Saan, Lloyd? Nag-email ka no ni boss. Dayta ti pagsasaritaan ita dagiti katrabahuan tayo ditoy. Apay nga resign. Diya ka mo kun ka Isungarot asika ti kasasarita. Ta posible nga addaan mo, taagayan ayat kayon. Saan aya? Iti napalano a kinasingadyaw. Sigurado nga amom no anya dagiti plano na. Iso nga amomot siguro ti may papaniti. Pasensya kan, Mitzi. Ngamdya ka mo. Kinapudno na. Saan na replyan ti text ko? Kanayon pa nga i-cancel na ti awag ko. Anya? Ala! Iso siguro akas di ti Jarna, idi nagsarita kami. Idi na ibagak kan kwa na, ama tungtung palan ti arapaap mo, nga ayatan na ka ni Daniel. Anya? Kaya't masawan. Nagsarita kayo adwa ka ni Daniel? Wan, Lloyd, kalpasan na, sa balin ti Jarna. Ita, nagresignan. Mitzi, pangasim. Kaya't ko amaamuan no anya dagiti nagsaritaan nyo. Ibagam ko makanyak dagiti nagsaritaan nyo. Pangasim. Sige, Lloyd. Barang malawlawagan, no anya at talaga ti mapaspasamak. Anya ter aramidam ditoy. Apay nga da ka ditoy ayan ti gate ti solarmi. Manangal lilaw. Daniel, pangasim ko ma. Dumngag ka kanyak. Agpalawaga. Panagkunam, adda pay la serbi ti anyaman nga ipalawag mo. Kalpasan ang nagpamarang kakanyak. Imbagakkan ka no anya ti kagurak, Lloyd. Intalag ko kan ka ti napasamak iti pamilyak. Gapo iti lalaki asulisog kan managpamarang. Kayam, agpampamarang kamutla ang kanyak. All those times. Manangalilaw ka, Lloyd. Managpamarang ka. Inaramid ko lang ti kasjay. Gapo iti nalaus a panagayat ko kan ka. And you expect me to believe that? Liar! I'm not expecting you to believe me. I'm expecting you to understand me. Damo pa'y lang nga nakita ka. Inayat ka, Daniel. Ngam nakitak ti kinatap mo kadagiti lalaki. Awan ti sabali a pamuspusan a napanunot ko. No saan ati agpamarangkad ka. Tapno agbalintaan na singay. Aklo nagabidot ti inaramid ko. Tabidot ti pamuspusan na napanunot ko tapno maya sindigakan ka. Ngam pang-asim ko matamaawatan na, Daniel. Pang-asim ko Get lost! Diyak kaya't amakita ka pa'y managpamarang a lalaki. Manangalilaw ka. Kagurkura ka. Isu a pumanaw kan.
Once there was a love deeper than Anya nga ron ti planom ita, tako na matadi na kan kayat ang makita ni Daniel, Lloyd. Nanang, Amom, Lloyd, maawatak ti inaramid mo. Ngam talaga abiddo ti pamuspusam, tapno agbalin kayo laeng anasinged anak ko. Nagruna kat sigud gaya man akagura ni Daniel dagiti managpamarang. saan kumat ngamin nga amo, nanang? Itay lang nabit na amuak ti may papan iti dayta abanag. Lloyd, anak. Kaya't ko agundawayan ti imbaga kanyak ni manang at trabaho iti pagilyan nga ayan na, nanang. Ha? Agabrod ka mat, Lloyd? Kaya't ko ti makalipat, nanang. Nasakit ti mapaay ka na ayat. Nangruna, kat italaang nga nagayatak. Amoyo dayta. Anak ko. Iso apadasak to umadayo. Barang no makalipatak. Barang no iti kaaddak iti adayo a lugar. Kataglo nito matisugat iti pusok. Gapo iti panagpamarang ko. Barbarang laeng, nanang. Mom Daniel, si kamot lang tinakarkaro ang masaksakitan. Gapo itar aramida. Papa, No kung naumita kanya kasaan ka ang masaksakitan. Sika, ti agdadata ama nagpamarang. ha? Kaguram ti tao ama nagpamarang. Ngam si ka mismo tinangbilin ka ni Lloyd nga agpamarang kanyak. Kinit daw mo nga agpamarang akaayat-ayat mo. Tapno dalang iyam amom kanyak. Inaramid ko dayjay. Tapno agulimag kan, Papa. Tapno din akong dagulitan maipapan ka ni Ayat. Ngam anya tinapasamak. Nakarkaron ang nagbalin ang nakero ti amin saan aya. Papa, Daniel, di mo ka dinadlaw. Ajak man lanas daaw, idiimpod nom kanyak ti amin. ha? Papa, Sa anak anas daaw, gaputa sigod nga amok ti amin. ha? Amok ti panagpamarang ni Lloyd kas kaayan-ayat mo. Anya? Kasano nga amom, Papa? Gaputa sakbay pa yan aduktalam ti kinapudno. Kinasarita na kon ni Lloyd. Impudnunan kanyak ti amin. Impudnunan ti maipapan iti panagpamarang na ken ka. Nga iso ket saan apudno a lalaki. Tapno mayas deglaeng ti riknam ken kuana. Anya? Dahita ti agpayso, Daniel. Katimpudno na matlang kanyak ti maipapan iti kiddaw mo. Ngagpamarang kanyak akaayat-ayat mo. Inaramid ni Lloyd ti kasta, Papa? Wan iya. Iswano siyak ti damagam. Amo ka na pudno ti panagayat na ka. Hanggang una yan, di mo man lainik ka ni ti gundaway na. Ha? Napudno ni Lloyd kan ka, Daniel. Katno siyak nga amam ti pagdamagam. Isu ti kayat ko apara kan ka. Gaputaam mo nga ipatpatag na kaunay. Papa? Dayta,
Dayta pa nagsangit mo ti mangipasimuda ag amasaksakitan ka, iha. Dayta adyar mo ita ti mang panagnag. Ngay ayatumot ni Lloyd. Itilaksid ti panagpamarang nakan ka. Lola, apay pumanaw iti trabaho na ni Tito Lloyd. Kaya't na ti sumaruno iti ayan ni mamim apo. Agabrod mat. Ha? Panawan na tamat ni Tito Lloyd? Di ikagdanag apo. Agpalabas laang iti panawan ni Titom Aloyd. Iso ama pan iti pagilian nga ayan ni mamim. Lola, maladingitan ak no agabrod mo ni Tito Lloyd. Maragsakan ak mutlat ta. Tadanton kadwa ni mami ija ayan na. Miko, apok. Apay nga min nga agabrod ni Tito Lloyd, Lola. Itian niya aga po. Apok, narigat nga ilawlawag ita ti maipapan iti dayta. Iso at, ada tao. Ay, mabiit laang apo, taindak kita no asino. Maladingitan nak, Lloyd. Nang runak at maawatak itan. Basol ko ti amin. Mitzi. No saan ko maaga po iti kinalabid ko? Saan ko maagimura ni Daniel? Saan ko maanagikat iti trabaho na? Kat, saan ka kumamot nga gikat ita iti trabaho? Tapno makalipat ka laang. Mitzi, awan di basol mo. Kat di ka agdanag. Tasaan ka asidaran. Gapo iti pananggura kanyak ni Daniel. Kang runaan ti amin. Agayam talat ta. Lloyd. Oo. Diyak kaya't nagleday ka. Di nakpabalunan itilwa iti ipapanaw kundi iti trabaho ta. Ala, tamapan ko ni subli di stockroom dagiti inikat kong arwatan diti table ko. Kalpasan na. Agpakada akton ko ni boss. Tapumanaw akon. At dayta. Naisimpa akong dito stockroom dagita alikaman nga inyisyo kanyak ni management. Nabayag a panahon ang nagpaayak dito eh. Ngamita. Masapul a panawak. Takayat ko ti makalipat. Ado ti lagip a nabati iti dayto a lugar. Ket marigata na kamang lipat. No jak pumanaw dito eh. Iso ako Agyamanak ta naabutan ka pa'y dito eh, Lloyd. Ha? Lloyd, pakawanan nak. Daniel, apay nga agsangit ka matan. Anyat na pasamak. Apa yan? Pangasim, Lloyd. Pakawanan na ko mga. Uray di mo kidawan dayta. Mapakawan ka. Maawatan ka amin. Ken maysa. Talaga abindot ti inaramid ko. Tanag pamarangak. Lloyd. Daniel. Inarakop nakmatan. Pangasim. Saan ka nga madayo? Di na ko mapanawan. Anya?
Aklo nag-anak pamarangak mat. Ha? Anya ti kahit mo asawan Daniel. Saan ka amawatan? Anya nagpamarang kamat nga ibagbagam. Nagpamarangak. Kampay di. Nagpungtutak. Tapno di mo madlaw. Nga agayatak mo tankan ka. Anya? Ulit man timbagam, Daniel. Agayatak mo tankan ka, Lloyd. Isa pa nga asim ta di ka umadayo. Di na ko mapanawan. Lukas ta. Di na kun kagurapay, Daniel. Kinunakmatan. Nagpamarangak akagura ka. Ngam, inatiw tiriknak ti panagpamarang ko. Tati kinagpaiso na. Ay-ayatan ka mat, Lloyd. Daniel, ay-ayatan ka unay-unay. Katagyaman nak tayo ayatan nakmatgayam. I love you, Daniel. I love you too, Lloyd. Once there was a love deeper than Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan ni Ayat a napauluan. Pammarang. Tampok ditoy programa tayo. Once there was a love. but that was long ago.